Tus no yog Tswv Vwj tus nyuj Kab Li Tshooj na, yog lawv pheej muab hu tias Kaus Piv thiab na. Hnub no mus haij tham tsiv lawv twb muab coj los tso nrau ib khub me nyuj nrau hauv peb zos no, los coj los tso nrau phooj ywg Tooj Xauv Muas tus sab tod yog tus me. Ob tug no yog nyuj txawj kub ib yam na, yog nrau lawm muaj qhov lom zem na. Seb yog nrau li cas na. Npleej tag. Raug tiag na. Kws tiag, ib kub thiab, tsis tau, raug kiag ib kub thiab lawm. Pauj kiag ib kub, sib nrau nraug no, no txawj kub ib yam nkaus na. Phooj ywg Tooj Xauv tus no, ib tug nyuj txawj kub tshaj plaws na, cov nyuj ntsuag ntuj me ib yam no ces yog raug tus no muab ev ntau tus na. Phooj ywg Tswv Vwj tus pem mas loj zog tab sis mas nws hnub nyoog yeej tseem me zoo. Tiam sis cov no ces qe qaib qe os xwb na. Maj mam nkawd, maj mam nkawd. Heb pov nrau. Txhom, txhom, txhoov tus pem, txhoov tus pem, txhoov tus pem. Thaum nws tseem ua no thiaj li txhoov.